Ағбан городтағы «Орлёнок» паркта республиканың спорт министрі паза городтың устағ-пастаа шахмат ойнаҷаң чайғы тусты пайрамни асханнар. Олар хада пірге проект пазып, шахмат школазын тӱстеділер. Пу школа чайғы тооза, вторниктең позырахха теере тоғынар, площадка 14 частаң сығара азых полар. Полған на город чуртағҷызына алай ба аалҷызына пеер киліп, тикке шахматнаң ойнирға ӱгреніп алҷаң оңдай пар. Пеер кічіг палалар даа, 80 час ас парғаннар даа ойнирға килчелер. Ағаа хоза пір кізее нинҷе-нинҷе ойын апарарға чарир. Мин сағынчам, шахматный клуб азылчатхан, ол чарых чахсы чол, палалар ӱгренерлер ойнирға, телефонда одырбин, шахмат ойнапчатхан палалар, олар хыйғаҷах полчалар. Аннаңар мин ӧрінчем, мин позым кічігде школада ӱгренгем шахмат ойнирға. Ӱлгӱлернің чооғынаң мында аймах марығлар хыйғаларның аразында иртірілер. Пӱӱнгі кӱнге 12 столға ікілер шахмат чардылары паза ойынға ӱнетін частар тимнел парғаннар. Ну, анда сизіктіг поларға кирек, пас тоғыда. Аннаңар кирек анда марығлар. Ағбанның администрациязы республиканың устағ-пастаанаң хада анаң андар пірге тоғыс апарарға пӧгінчелер. Паза чонға кӧрілген проекттер чуртасха кирчелер. Амды ӱлгӱлер прайзына суға сомҷаң площадка азарға тимненчелер. Надежда Боргоякова, Антон Новожилов, хабарларға.